friends chong di berkaham ini nani fast live for YouTube ni live for fast merokai malai fika di bona jora toma bo khalai chong norok angkai to ani next recipe ni bagai tok bukur yathek tei bokhorok set mano ngai set bokhorok tuima phayo borok abono rohayar tongya ngai bokhorok to sanai krei haipa no tuima phai bole bongni set to kana nangana ngai abono tuima phika duita set tukha tok bukur abono sokka tei ajim bini gotong marok poriskar khlai beka ngai tak suya kone ang frijo toni rinai ang diboro box khlai malia tungmani bagai bokhajo fatite aske tungkha ngai horo songna hnai wansuka horo no sma songchinai kuno upai kre tungmarok jotoni bagai no som nanglai tongkha tamsukbo tungkha chana hamlailiya thebung thaijuk to taklai masana khub kothin bukan gamsa hiari kutu puri kutu angka gamsa hinta ting thang tungho sokar nahare kolomte tabo khai ang tuku sinai dino 2-3 bar tuku bo ekdom mane tamhnani sori bisingo tui nangya hai omti heng tokha norok hai nong jakhana iko sobirok paibikha tabo heleba akunai sui porska khlai ang frijo dai to ni rinai ta frijo dai ang to bahiro hamyang thanai thapa bana gare hoki jolo gai obonoto thing no ang gas o khlai kai gas alta jino magna thangnai hine ang teisa tungphano je sapano thapa bono khlai ka sokata bol normal isinai kukulung naisi first time te YouTube and first live obono norok bai dini norok busugo sokai bai no ani o live o faidi ang te time no khlai jak tinga no karon tang nang te somoy rogo kuno somoy blog rogo khlaio go somoy ka blog haimo somoy kang te kubni kam samung ro khaina time kring go somoy no ang live bo phainai ngai o somoy nang kija ani live phaina bagai free nai gai tini ni diboni jora jotono no hambai tisa malai finai live o gai hani blog ni recipe bo next time next video songnai ang norok tisa odino bo nungnai ano